Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu yatsindika kufunika kuti achinyamata aphunzire luso la makono kuti athandize mokwanira pokwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. UTM yasankha Adalitso Kabambe pa udindo wa presidenti wa chipanichi. Ndipo mu nkhani za masewero ogwirizira udindo wa mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Calisto Pasuwa akufuna timuyi ipambane masewero ake omaliza a mu Africa Cup of Nations ndi timu ya Burkina Faso. Takulandirani mu nkhani zathu. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu atsindika kufunika kuti achinyamata aziphunzitsidwa luso la makono kuti athe kuthandiza mokwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Akunkuyu anene izi ku Lilongwe pamwambo otsanzikana ndi ophunzira asanu ochokera msukulu za ukachenjede za mdziko muno omwe akupita ku China kukachita maphunziro a luso la makono kwa sabata imodzi pansi pa ndondomeko ya Leadership Employability Advancement Possibility LEAP program. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu ati luso la makono ndilofunika popeza mayankho amavuto osiyanasiyana komanso kuthandiza kukweza chuma cha dziko. Iwo ayamikira maphunziro omwe kampani ya Huawei Technologies imachititsa ponena kuti athandizira achinyamata mdziko muno kuti aphunzire luso la makono lofalitsa mauthenga zomwe akuti ndi imodzi mwa nsanamira za masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Akunkuyu anaonjeza kuti ngati mbali imodzi yopititsa patsogolo luso la makono, dziko lino linakhazikitsa ntchito yolimbikitsa kugwiritsa ntchito luso la makono ndi cholinga choti luso la makonoli lifalikire dziko lonse. Ngati dziko president chakwera ukamba kwambiri zoti mene maiko akuyendera kuti maiko akutukuka ifo cha nkhani za makina amakompyuta nkhani za makono ifenso chimodzimodzi tiziyenda mu njira yomweyo. Ndi anayikitsa ndondomeko zokuti tipange zolumikiza internet ku Malawi kuno ikhale yopezeka ulikonse komanso dzikhala yochipa. Pamwamba zimenezo pakufunika kuti anthu akhale ndi maluso amene akhoza magwiritsa ntchito maluso amenewo kupereka mayankho kumavuto amene timakhala nawo amene amasowekera mayankho kukhudza makompyuta. Maluso amene kuti apezeke zina timapanga tokha koma pali zina chifukwa cha amene ilili ntchito imeneyi zimene zimafunika mupange maubale. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Huawei Technologies mdziko muno Ali Junjiang ati kampani yawo ndiyodzipereka popititsa patsogolo luso la makono mdziko muno. Iwo ati kudzera maphunzirowa ophunzirawa akaphunzira ukadaulo wa ntchito zosiyanasiyana monga maphunziro a kompyuta mwa zina. Mmodzi mwa ophunzira ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Nzuni yemwe akupita kukachita nawo maphunzirowa Victoria Kankhokwe wati akagwiritsa ntchito ukadaulo omwe akaphunzire mdziko la China pophunzitsa achinyamata ena mdziko muno. Ndinamankhula naso ndi director of e-government kuti nzedu zomwe tikatinge kumene koko mutithandizaso bwanji niyo kuti anthu ambiri ayisese ndithu kuti ayitenge nzedu imeneyi. Government ili ndi ma tech hubs amene amatha kupereka ma training amenewo ndi atipasa udindo ifeyo kuti tizitha kupita malo ngati amenewo kukapereka nzedu zomwe taphunzira ukoko kuti anthu enaso nzedu zimene zikafalitsidwe. Padakali pano ophunzira okwana 250 ndi omwe apindula ndi maphunzirowa kuyambira mu chaka cha 2016. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Department yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati yapeza chimanga chochuluka ma metric ton 6000 kuchokera ku boma chomwe angagwiritse ntchito ngati patachitika ngozi za dzidzidzi. Department iyi yatinso yapeza katundu wina wosiyanasiyana wothandizira anthu mu nthawi ya ngozi. Mkulu woona zothandiza anthu pakagwa ngozi za dzidzidzi ku bungwe la Dodma a Moses Chimphepo anena izi ku Blantyre pa msonkhano wa masiku atatu komwe kuli nthumwi za m'maiko a SADC ndi mabungwe ena. Charles Pensolo walemba ripoti ili. Potsatira mkumano wa maiko akumwera kwa Africa okhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi womwe unachitikira mdziko la Namibia, bungwe loona za chakudya pa dziko lonse la WFP komanso bungwe la Dodma akuchitisa msonkhano wa masiku atatu wokambirana komanso kuunikirana njira zothandizira anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mawu wake potsekulira msonkhanowo, mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi a Simon Denere apempha mgwirizano wamphamvu pakati pa maiko a bungwe la SADC
pomwe akuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Iwo atinso maikowa angathe kukhazikitsa malamulo abwino othandiza kuti thandizo lizitha kudusa m'maiko awo mosavuta ndi cholinga choti azitha kufikira okhudzidwawo mwansanga. Iwo apemphanso nthambi zosiyanasiyana kuphatikizapo za mtengatenga kuti zizipeza njira za msanga zopulumitsira anthu komanso zotumizira thandizo ngati patachitika ngozi. Ndipo m'mawu ake mkulu woona zothandiza anthu pakagwa ngozi za dzidzidzi ku bungwe la Dodima a Moses Chimphepo atsimikizira anthu mdziko muno kuti bungwe lawo lakonzeka kuthandiza ngati patagwa ngozi za dzidzidzi. Linati pasakale katundu monga chimanga chokwanira 6,000 metric tons chimene ifeyo ngati nthambi tayamba kuchisuntha, china tukachisiya kunsanje, china ku Blantyre, china pa Nchewu, china chikhala ku Mzuzu, china chikhala pa Lilongwe, kuti tizitha kuchitenga mwachangu kwafika. Komanso tagulaso kale boma inatipasa ndalama, tagulaso kale zinthu zina zimene timati mwina makati mablankete, maplastic pills, maplastic kits, makapu ndi zina zote zimene anthu amafuna akavutika mwachangu. Ndipo mkulu wa bungwe lothandiza anthu pakachitika ngozi la SADC Humanitarian Operation Center lomwe likulu lake lili ku Beira mdziko la Mozambiki a Anderson Banda apempha maiko a mbungwe la SADC kuti azitha kubwerekana zipangizo zopulumitsira anthu komanso kugawana thandizo pakachitika ngozi. Maiko athu awa amudera lino la SADC ndiosiyanasiyana kamba kakukonzekera kodi ndifo konzekera motani. Zimapezeka kuti dziko lina lili ndi katundu kapena ndege zabwino zimene zingasevenze nthawi ya disaster. Dziko lina lili ndi chimanga, dziko lina tsopano tizibweretsa bwanji pamodzi. Ku msonkhanoko kuli nthumwi za maiko a Malawi, Zambia, Zimbabwe komanso Madagascar ndi mabungwe ena othandiza anthu. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona maphunziro komanso bungwe lina loteteza atsikana adandaula ndi kuchuluka kwa milandu yokhudza kuzembetsa atsikana komanso amayi omwe akumakagwira ntchito zogonana m'mayiko komanso m'madera ena. Bungwe la People Saving Girls at Risk akuti likulandira milandu itatu kapena inayi sabata iliyonse. Austin Fukula walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe lya Kalibu Ng'ombo ati boma komanso mabungwe atamagwirira limodzi ntchito ndiye kuti amayi ndi atsikana atha kutetezeka ku mchitidwe wozembetsedwawu. Iwo ati dziko lino lili ndi malamulo ndi ndondomeko zabwino zoteteza atsikana komanso amayi. Ang'ombo ati koma vuto limakhala kulimbikitsa kuti malamulowa agwire ntchito chifukwa ndalama zimakhala zochepa. Malamulo alipo ndithu ndokwanira, tikumaona ndithu kuti malamulo ndi ambiri ndokwanira ndithu, koma notsopano kuti malamulo ngati amene wawo agwire ntchito yake bwinobwino. Mbali imene ikuoneka kuti sikutanibe sikugwira ntchito bwinobwino zimene zikuyikabe pa chiopsezo chozembetsedwa chobedwa kwa azimayi ndi achitsikana. Ife monga ngati bungwe mwina ngati pasabata paja tikhuzulandira mwina milandu itatu kapena milandu inayi, koma ndimangofuna ndinenenso apa kuti angakhale mlandu utakhala umodzi ndithu kwambiri chifukwa wina aliyense akuyenera kuti azikhala kuti ndi potetezedwa. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo a Blenex Kaise ati nzodandaulitsa kuti mchitidwe wozembetsa atsikana kuti atsikachita khalidwe loyendayenda ukuchulukira. Akaise anavomereza kuti ndalama zomwe nyumba ya malamulo imavomereza zoti zithandizire kuthetsa mchitidwewu ndi zochepa. Iwo apempha mabungwe omwe si aboma kuti athandize komanso kufalitsa mauthenga okhudza nkhani ponseponse. Ife ngati ku nyumba ya malamulo pali zambiri zimene nyumba ya malamulo zikuyesetsa kuti zipangike, ncholinga chonena kuti mchitidwe wozembetsa atsikana ola anyamata kuti azikachita za chiwerewere. Monga mwachitsanzo pali malamulo ambiri amene ayikidwa, monga mukudziwa kuti pali Trafficking in Persons Act 2013, pali Gender Act 2013, pali Child Care Protection and Justice 2010, ndi malamulo amene Parliament yakhala ikupanga. Akuti pali zifukwa zambiri zomwe zimakolezera kuti mchitidwe wozembetsa anthu zichulukira. Sina mwa izo nkusowa kwa ntchito, umphawi komanso kusowa kwa mauthenga okhudza mchitidwewu. Apatu nzachidziwikire kuti wina aliyense ali ndi udindo oonetsetsa kuti akutenga mbali pothetsa mchitidwe wozembetsa anthu m'dziko muno. Austin Fukula, NBC,
Lilongwe. Msonkhano wa chipani cha UTM watha kunzuzu ndipo yemwe anali mkulu wa Reserve Bank Adalitso Kabambe amusankha kukhala mtsogoleri wa chipanichi. Akabambe apeza mavoti 636 mwa mavoti onse 738. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Milulu. Msonkhano waukulu wa chipani cha UTM omwe wachitikira kunzuzu unayamba ndi kutha mwamtendere ndipo kunali nthumwi zoposa 748 komanso atsogoleri ena azipani zotsutsa. Mwazina cholinga cha msonkhanowu kunali kusankha akuluakulu oyendetsa chipanichi pamene chikukonzekera chisankho cha pa 16 Septemba chaka chamawa. Pa msonkhanowu imwe anali Governor wa Reserve Bank Adalitso Kabambe anapeza mavoti 636 umotsatizana ndi a Newton Kambala omwe anapeza mavoti 26. A Matthews Ntumbuka anali ndi mavoti 22 pamene a Patricia Kaliati anapeza mavoti 21. Poyankhulapo Akabambe anayamikira nthumwi ku msonkhanowu chifukwa chowasankha kuti ayendetse ntchito za chipani cha UTM. Iwo anayamikanso omwe anali mkomiti yayikulu ya chipanichi chifukwa choyendetsa bwino chipanichi pa nthawi yomwe mtsogoleri woyamba wa chipanichi malemu Dr. Saulos Chilima anamwalira mpaka pano. Ife a UTM tinakumana ndi chipsinjo chachikulu because our towering figure anali watichokera, mzati wake tunali watichokera, zinayembekezeka samuwakuli mavuto ena apo ndi apo kukhala apo mchipanichi. Koma ndiyamikire mwanjira apadera ena napatsa zina loti a Iron Lady a Secretary General athu ndiwayamikire kwambiri, anagwira ntchito yabwino yochigwira chipanichi mu nthawi yovuta kwambiri. Pa msonkhano omwewu nthumwi zasankhanso anthu ena m'mipando yosiyanasiyana. A Alexander Briani ndi wachiwiri kwa president wa chipanichi pamene a Willet Kalonga ndi mlembi wamkulu. A Chimwemwe Banda ndi okonza misonkhano ya chipanichi pamene mneneri wake ndi a Felix Njawala. Mkulu woona zokopa anthu ndi a Makwenda Chunga ndipo mkulu wa amayi ndi a Cecilia Mandambwe. A Penjani Kaluwa ndi mkulu woona za chinyamata pamene mayi Emile Phiri ndi mkulu woona za ndale mchipanichi. A Elisa Sande asankhidwa kukhala mkulu woona mmene ntchito za chipanichi zikuyendera pamene mpando wa mkulu woona za chisankho wapita kwa Bright Kawaga. Mipando ina inapita opanda opikisana nawo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC Tentoneso mitu yake. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu yatsindika kufunika kuti achinyamata aphunzire luso la makono kuti athandize mokwanira pokwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. UTM yasankha Adalitso Kabambe pa udindo wa presidenti wa chipanichi. Ndipo mu nkhani za masewero ogwirizira udindo wa mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Kalisto Pasuwa akufuna timuyi ipambane masewero ake omaliza a mu Africa Cup of Nations ndi timu ya Burkina Faso. Takulandiranso mu nkhani zathu. Mafumu andodo achichewa pansi pa bungwe lawo la chikhalidwe la Chewa Heritage Foundation apempha ndale kuti asiye kuyankhula mawu ogawanitsa mitundu ya anthu mdziko muno. Iwo ayankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe pomwe amayankhulapo pa mawu omwe akuti mtsogoleri wa chipani cha AFOD a Enoch Chihana analankhula monyazitsa dambwe omwe ndi malo achikhalidwe cha achewa. Mfumu yayikulu Chadza ikufotokoza. Kamati dambwe ndi mawu kapena malo otetezedwa pa chikhalidwe chathu chifukwa ndi kumene kumakhala mizimu. Kotero kuti munthu wa udindo wake
amenenso akufuna Malawi achewa adzamvotere ndi kumanyoza kunena kuti machina akakhale kudambo. Ifeyo tikuona kuti ndi chiponso kwambiri. Chifukwa chake tinabwera pano poyera, kuti tisabangochekana modzichepetsa pozindikira kuti munthu nthawi zina mwina amatha kulankhula chifukwa cha chisangalalo, pozindikira kuti nthawi zina zake munthu amatha kulankhula chifukwa choti asangalatse, mwina mawu adalankhula mosazindikira. N'chifukwa chake ife mafumu motsogozedwa ndi chefu kuno ku Malawi makamaka achewa timapempha achikana kunena kuti abwere poyera ndipo apepese ku mtundu wa Malawi kunena kuti mawuwa sadachite bwino. Tikudziwa kunena kuti ena amene akutimvera akuona ngati zopanda pake, ungoti dambwe akuona ngati zopanda pake, koma ifeyo ngati achewa dambwe timalipatsa ulemu kwathunthu chifukwa ndi kumene kwagona uchawa wathu. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu m'boma la Lilongwe a Derek Mwenda ati chiwerengero cha ana omwe amayendayenda m'matawuni ndi m'mizinda chikukwera chifukwa cha kusowa kwa chisamaliro cha makolo. Amwenda anena izi ku Lilongwe pomwe bungwe la Tikondane Care for Children linakonza zokambirana zokhudza chisamaliro cha ana komanso achinyamata. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu m'boma la Lilongwe a Derek Mwenda ati kunyalanyaza kwa makolo popereka chisamaliro kwa ana monga chisamaliro cha zaumoyo, zovala ndi malo okhala akuti kukuchititsa kuti ana adzithawa ku nyumba kwawo ndi kumangoyendayenda m'misewu. Mwachitsanzo iwo ati chaka chino chokha apeza ana okwana 1000 m'misewu ya Lilongwe omwe akuti ndi ochuluka kuyerekeza ndi ana 800 omwe anawapeza chaka chatha. Makolo akamalephera kupereka chisamaliro kwa ana aja ndi aja amalephera kuti mavuto awo athesedwe, amakhala ndi zinthu zambiri zimene makolo amenena kuti awathandize. So akamalephera kuwathandiza, akamalephera kukhala ndi chidwi makolo aja, ana aja amabwera misewu. So misewu makhala palamula milandu yosiyana-siyana. So kulekerera ni mlandu, ana aja amapalamula milandu komanso khololo la palamulaso mlandu. So ukapalamula mlandu chifukwa choti zili malamulo amayenera kuti amangidwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Tikondane Care for Children a Bridget Chetama ati chaka chino chokha bungweli lathandiza ana pafupifupi 700. Iwo ati ambiri mwa anawa amakhala m'misewu chifukwa chosowa chisamaliro. Achetama apempha boma ndi mabungwe okhudzidwa kuti adzigwira ntchito limodzi pofuna kuthana ndi zomwe zimachititsa kuti anawa adzikhala m'misewu. Chachikulu chimene tikuona nchonena kuti ana ambiri makolo samawalabadira, kumakhala ngati akangobereka ana aja azingozisamalira paokha, zimene zikupangitsa kuti ana aja azichoka pa khomo ndi kumapeza kuti akungoyendayenda mtawuni. Ndi chifukwa chake ife atikondane tikumayitana anthu okhudzika pa nkhani ya ana kuti tizikambirana zokhudzana ndi ana, cholinga choti aliyense azitengapo udindo wake kuti mwana akhale ku nyumba. Zokambiranazi zinachitika pamutu wakuti moyo ovutika pakati pa achinyamata umadzetsa mchitidwe oyendayenda m'misewu ndi makhalidwe ena oyipa. Tiyeni titeteze tsogolo lawo. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wa utumiki wa Salvation for All Ministries International Mbusa Clifford Kawinga wapempha mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo atsogoleri ena a mipingo kuti alimbikitse ntchito yothandizapo kufikira ndi thandizo m'mabanja omwe akusowa chakudya m'madera a mdziko muno. Mbusa Kawinga wayankhula izi kumachinga pamapeto pa ntchito ya masiku angapo yogawa chakudya kwa mabanja omwe akusowa chakudya m'bomali komanso m'boma la Mangochi. Pa ulendowu Mbusa Kawinga wapereka chimanga kwa mabanja oposa 10,000 m'maboma awiriwa. Owen Mavula ali ndi ripoti. Masiku apita mbuyomu Mbusa Clifford Kawinga wa utumiki wa Salvation for All Ministries International anayamba ntchito yofikira mabanja ovutika ndi njala m'maboma a Mangochi komanso Machinga. Kwambiri ntchito cholinga chake kunali kupereka thandizo la chimanga komanso ndalama kwa anthu omwe akhudzidwa ndinso kuwalimbikitsa kudzera mu ulaliki wa chitsitsimutso. Pa ulendowu utumikiwu wafikira mabanja ochokera m'maboma a mafumu akulu Mapira ndi Mponda ku Mangochi komanso madera a mfumu yayikulu Ngokwe, Nyambi, Nkola ndinso Chikwewo ku Machinga komwe anthu amasonkhana mwaunyinji. Modzi mwa anthu omwe apindulako ndi ntchitoyi Apo Timote amdala mfumu yayikulu Nyambi
ati nthawi zambiri anthu aulumali amavutika kuti alandire nawo thandizo lotere koma zinthu zayenda bwino. Ifeyo aulumali kawiri mapulogalamu osiyana timakhala tikusalidwa ndipo timatengedwa ngati anthu opanda china chake, koma taona kuti kubwera kwa Pastor Kawinga atiganiza ife aulumali kuti chosa pamene tinali kutifikisa pamalo pano, ndipo tikuthokoza kuti iwaja Mulungu awadalise. Ndipo mawu ake mfumu yayikulu Mtumbwinda ya mboma la Machinga yayamikira m'busa Clifford Kawinga pofikira anthu ndi thandizoli, ponena kuti dera lake ndi limodzi mwa madera omwe anthu akhala akuvutika ndi njala. Tokoze kumwamba chifukwa patamveka kuti kulichitetse kuti anthu akudalira chitetse, mabungwe ndi anthu osiyanasiyana akhala kubwera kumazatigwira mkono, ndipo tikuthokoza kwambiri. Ukuku siku yamba ena akhala kubwera kumbuyoku, tikudziwanso kuti awa siomaliza enanso abwera mmawa, koma tithokoze aboma, mabungwe osiyanasiyana komanso anthu akufuna kubwera akhala kulithandiza. Polankhula pa mapeto a ntchito yogawa chakudyachi, m'busa Kawinga wati ngakhale ntchitoyi yayenda bwino ndikofunika kuti magulu ena omwe angakwanitse athandizirenso boma pofikira madera ena omwe anthu akukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya mdziko muno. Tigwirane manja zochepa zimene tili nazo tigawe. Timalankhula nthawi zonse kupereka sikuchuluka kwa zinthu koma ndi mtima wako. Ukakhala ndi mtima opereka umakhala mdalitso kwa munthu wina. Ukhoza kuyamba mwina sungafike kuno kumachinga kumulanje dera lina, koma tayambirani kumene mukukhala madera amenewo. Khalani mdalitso kwa anthu ena. Munthu yamba ndi nima, you fresh, vaseline, sopo, mmodzi ukhoza kudalitsa munthu wina. Pakadali pano utumiki wa Salvation for All Ministries International ukuyembekezeka kutengera ntchitoyi m'madera ena a mchigawo chapakati komanso kumwera. Owen Mavula, MBC. Ndondomeko ya gawo loyamba yosankha asangalatsa mchaka chino ya MPC Entertainers of the Year ikuyenera kutha lero pakati pa usiku. Ndondomekoyi imayenera kutha lachisanu wiki yatha koma anaonjezera masiku atatu. Mu studio muno ndili ndi mmodzi wa yemwe akuyendetsa nawo mwambowu, Thokozani Chikuse. Takulandirani. Tiuzeni kuti kuyambira pomwe MBC inaonjezera masiku ovota zinthu zakhala zili bwanji? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lofunikira kwambiri. Zinthu zakhala zikuyenda bwino ndipo kuonjezera kumene kuku kwathandizira. Chifukwa panali gulu lina limene chifukwa cha zifukwa zina amakanika mwina kuti afike bwinobwino malo ovotera mafoni. Ndiye titaona zimenezo tinaona kuti mwina nkwabwino kuti anthu aja ka period kamene taonjezera akatathandizire kuti nawonso akhale ndi mwayi opanga nominate munthu amene wasangalatsa mu chaka chimene chichi. Ndi zoona zake nzakuti ndi kuonjezera kumeneko kwatithandizira kuti tikonze timavuto tina ndi tina kapena tathandizira anthu ena ndi ena amene amapezeka kuti akukanika kuti akhale nawo mbali imodzi ya anthu amene apanga nominations. Chabwino nkutheka kuti tumwina pala anthu ena amene kufikira lero lino sanavote. Mwina uthenga wanu ndi otani? Uthenga wathu ndonena kuti tiyeni tonse tikutenge mwayi umene kuchokera nthawi ino mpaka na usiku wa lero pamene tikutseka kupanga nominations kuti tipangire nominate. Otherwise tikapanda osapanga nominate ndikuti anthu amene timafuna kuti awine salowa nawo mchigawo chomaliza chakuti anthu avoterebe. So tizazindikira pambuyo kuti bora nakati ndipangiza kuzabwizwa kuti atawina. So titenge ngati nthawi yofunikira kuti tiyapange nominate anthu amene tifuna kuti tikamalowa chigawo china chomaliza cha entertainers imene ya chaka chinochi anthu aja avoteredwe. Chabwino tathokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Amenewo Thokozani Chikuse, mmodzi mwa akuluakulu akuno ku MBC amene akuyendetsa mwambo wa chaka chino wa MBC Entertainers of the Year. Bungwe loona za anthu olemba komanso kutsindika mabuku la Book Publishers Association of Malawi, BIPAM, lati nkofunika kuteteza luso losiyanasiyana kuti eni lusoli azipindula mokwanira. Mlembi wa bungweli Alfred Nsadala ndiye wanena izi ku Blantyre pa msonkhano oziwitsa anthu zakuipa kuobera naluso. Telson Magombo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Lapson Kondowe. Polankhula pa msonkhanowu Alfred Nsadala anatsindika zakufunika kwa mgwirizano
pofuna kuthana ndi mchitidwe woberana luso makamaka pakati pa olemba mabuku. Iwo anati anthu mdziko muno akuyenera kudziwa bwino za kuipa kwa mchitidwewu. Uyo ngati amene muli ku masukuluko ndipo nkhani imene iko kukhudzani chifukwa chonena kuti inonso mukunena kuti mulibe mabukuwo, simungathe kugula mabukuwo, koma pakali pano chimene chikuchitika nchonena kuti mungotenga mwina buku limodzi kungopanga fotokope kumagawira ana kuti ndimene zikhalire zinthu izi. So ndi nkhani yonena kuti tithandizane bwanji ndi msonkhano umenewu. Ngakhale fotokope imene tuyitchulayi anthu akupanga share mabuku mmafoni, osati mmakompyuta iyayi, mmafoni ndithu akumakhala ndi mabuku onse amene listed pa syllabus ali mfoni mwawo. Ndezi kuchitika kati zimene zonse. Kena kama parents akubwera nawonso akulowerera kuti ndi mwana wawo akhale nchani, akhalenso ndi kope upyolera mu foni yake. Mmodzi mwa olemba mabuku a Kingsley Jika anati msonkhanowu unalofunika kamba kuti pali mfundo zambiri zokhudza kuteteza luso la ena zomwe anthu ayenera kuzidziwa. Lamulo limaletsa kumangogwiritsa ntchito luso la anthu ena mopanda chilolezo. Umayenera umfunse mwini wake uja kaya ufuna usakanize zinthu, kaya ufuna utolekena kake mu ntchito ya wina, umayenera umfunse mwini wake uja ndifuna ndichite chakuti ndingalekeze pati kapena ndikamachita ichichi inu ndikuganizireni bwanji. Malamulo amatero. Komano mwina chifukwa choti zina ndi zina sitimazidziwa bwinobwino zokhudzana ndi mbali imene ya malamulo, timapezeka kuti tingochita zina ziti zonse. Ndi mapeto ake timakhumudwitsa amene anatenga nthawi yawo, anayika ndalama zawo kutulutsa ntchito zimene zija, samakhalanso ndi chikhumbokhumbo choti atulutse ntchito zina. Ukuyembekezeka kupindulira anthu aluso losiyanasiyana mzigawo zonse za mdziko muno. Munkhani za masewero, mphunzitsi ogwirizira wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames Kalisto Pasuwa wati ayesetsa kuti asachoke chimanjamanja pa masewero alero a mpikisano wa AFCON ndi timu ya Burkina Faso. Masewerowa achitikira pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe ndipo tikupatsirani pano pa MPC masanawa. Awa ndi masewero omaliza a timu ya Flames mu mpikisanowu ndipo ndi okwaniritsa chabe chifukwa timuyi inalephera kale kuzipezera malo ku mpikisano wa AFCON omwe uchitike chaka chamawa mdziko la Morocco. Ndi masewera ofunikira kwambiri kunena kuti tichite bwino, ngakhale tikhoza kumadandaula kunena kuti nthawi yokonzekera yeniyeni tinalibe. Tinapita ku Ivory Coast kumene timakamenya ndi Burundi sitinapange training. Apa paso tabwera lero lisitinganene kuti tapanga training kwambiri, timafuna kuti apange recover ulendo unali wautali kwambiri. Komano masewera ndofunikira tikuyesesa kunena kuti tipeze chipambano. Tikuyenera kuti tipase ulemu komano taonga chimodzi amene ali data analyst wathu watipangira zonse zofunikira, nayenso kochi anaoneka nkona ma strength awo. Komano ife kwambiri sitikudandaula kwambiri za Burkina Faso, tikuyenera tiyang'ane mbali yathu. Chidandaulo chathu tunena kuti sitinapange zokonzekera bwinobwino, kwa amene anena kale kuyambira kucha kunena kuti tikuyesesa kunena kuti masewera amene tipambane. Ndizoona onena kuti amalawi atopa ndi kusachita bwino kwa timuyi, komano ife sitinganene tangobwera lero ndi lero kunena kuti tipanga quick fix. Tikuyenera kuti tikhale ndi nthawi. Mwina poyambira pachaso ndinanena kunena kuti mwina nthawi zambiri timanena kuti winalesa manena kuti afuna apange build team, apange build. Komano last game imene tinapita ku Ivory Coast imene timakamenya ndi Burundi, tikunena kuti sitina train. Koma mutati muone effort imene atipasa anyamata, ikutipasa chilimbikiso. Apaso tikubwera kumenya ndi Burkina Faso pamodzi. Tikuyenera kunena kuti anyamata effort yawo ndi zina zimene tingakonze from last game tipeze chipambano. Komano ife simamezaya kunena lero tibwera tina kuti tipulumutsa Malawi football. Tikuyenera tikhale ndi nthawi, tikonzekere bwinobwino, tikonze timu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu yatsindika kufunika kuti achinyamata aphunzire luso la makono kuti athandize mokwanira pokwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. UTM yasankha Adalitso Kabambe pa udindo wa presidenti wa chipanichi.
ndipo mu nkhani za masewero ogwirizira udindo wa mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Calisto Kasuwa akufuna timuyi ipambane masewero ake omaliza a mu Africa Cup of Nations ndi timu ya Burkina Faso. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.